ล้วยังซื้อไปสู้ไอ้เจ้าผู้ยืนน่ะไอ้เจ้าผู้มาปีน่ะสกอตเจ้าผู้ชิบาเตอร์นะสกอตเจ้าผู้ชิบาเตอร์มันนั่งดีเย่หายยังถือสกอตสนานผู้ซีพีสนานผู้ซีพีคืออาเทียนปลาชิบาหนึ่งสมัยนี้เว้ยที่บางยังดีเย่ประธานประเทศกัมพูชีเจ้าประเทศนิเตอร์ร้อนจับปีฮุนไซน์มาโอกบาดักปุกต่างอ่ะสัตว์ปุกลุจิตต่างอ่ะหนึ่งนะปัญหาแบบอ่อนฉบับนั้นคือเหมือนปราสำหรับปุกซีพีนั่นเหมือนไตรซีพีเต้คือปราสำหรับแต่เหมือนไตรปุกช้างให้นักชีพรอดสโลตรังไปขมิ้นลำนายคือนั่นคือปราฉบับนั้นแต่สำหรับใหญ่ผู้ให้นักปุกซีพีคืออ่อนบาธาคือบาธาภาษาหน้าคือคือเจนสำได้ผมมีนนะคือผมมีนเอาคือความผมมีนเอาเยื่อลื้อนั่นคือทางคืออ่อนใจอันนั้นบักกี้ผมเมียนนะคือท่าอชานะคือท่ากิมเมียนฉันเต้ไอ้นะคือคอผมเมียนเอายังลื้อนะแล้วยังมือบุ๋นท่าท่ายีพูนึกชื่อหน้าให้มาวินายีพูหนึ่งนะโอเคยีพูนะชั่วดามฮาวท่าจังสุเพียบนะชั่วดามจังสุเพียบเชี่ยวประปุ่นระบบเล่าเหม่งขินนกน้องปฏิกรรมปุ๋ยกิฮาวยีพูท่าគេហៅយាយភូនឹងប្តីរបស់ខ្លួនឡៅមីងឃីនថាជាប្តីប្រពន្ធដ៏មានអំណាចនៅប្រទេសកម្ពុជាមូលហេតុអីណាមូលហេតុគឺយាយភូនឹងឡៅមីងឃីនជាប្តីប្រពន្ធដែលមានតំណែងតំណងទាំងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចទាំងផ្នែកនយោបាយដ៏ជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងហ៊ុនសែននិងប្រពន្ធហ៊ុនសែនបើយើងនិយាយត្រង់ទៅគឺថាអឺមដែលចឹងសុភិបឬហៅថាយាយភូនឹងគាត់ជាក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនៃកាកបាទហមកម្ពុជាហើយជាមិត្តគេថាជាមិត្តស្លាប់រស់ជាមួយនឹងប៊ុនរនីហ៊ុនសែនតាំងពីតូចមកមិត្តណាមិត្តភ័ក្រគេថាមិត្តភ័ក្រប្រដាច់ប្រដូសាច់គ្នាស៊ីអញ្ចឹងណាទៅភាសាខ្មែរយើងហ្នឹងហើយហើយមួយទៀតយើងនិយាយអំពីឡាវមីខិនវិញឡាវមីខិនជាអនុប្រធានសភាពាណិជ្ជកម្មកម្ពុជាណាហ្នឹងទី1តំណែងទី1តំណែងទី2ឡាវមីខិនគឺជាទីប្រឹក្សាផ្ទាល់របស់ហ៊ុនសែនឃើញទេតំណែងទី3របស់ឡាវមីងឃីនគឺស្អីគេគឺជាសមាជិកប្រតិភិយរបស់គណៈបកប្រជាជនអាហ្នឹងយើងឲ្យស្គាល់អាហ្នឹងយើងអត់គិតរឿងក្រុមហ៊ុននេះទេប៉ុន្តែឡាវមីងឃីនក៏ជាប្រធានក្រុមហ៊ុនសាក់ហ៊ូកាផងដែរអាក្រុមហ៊ុនដែលប្លន់ដីនៅបាងកកហើយជាភូជាប្រធានក្រុមហ៊ុនភីវិមិចណាហើយខ្ញុំនឹងនិយាយទៅដល់រឿងអស់ហ្នឹងក្រៅពីស្និទ្ធជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារតកូលហ៊ុនសែននិងបុរនីគឺថាយាយភូស្និទ្ធជាមួយនឹងចោមប្រសិទ្ធហើយនឹងប្រពន្ធចោមប្រសិទ្ធគ្រួសារដែលឡាំគីនណាយាយភូហើយនឹងឡាំគីនគឺស្និទ្ធពីនឹងហើយបងប្អូនឃើញបងប្អូនចំណាំគ្រប់ទីកន្លែងដែលបុរនីដើរទៅណាក៏ដោយគឺមានយាយភូអនចនិចគ្រប់ទីកន្លែងយាយភូតអមរហូតមិនថាក្នុងកម្មវិធីអីអស់មកចាំមើលកម្មវិធីទៅស្ទើរមានភាកតិចបំផុតដែលអត់ឃើញមុខយាយភូមើលទៅក្នុងទូទោះណាមើលស្ទើរគ្រប់កន្លែងក្នុងកម្មវិធីអីដែរជាពិសេសកម្មវិធីធំធំគឺថានិយាយសុំសឹងថាសុំបីតាសែនផ្លោចិនសែនឆេងមេងចិនបោះបុរនីហ្នឹងក៏យាយភូតអមដែរណាយាយភូទៅជាមួយដែរសែនឆេងមេងចិនតាយីភូនឹងក៏បុរនីមកដែរណាសួរអ្នកទីស្និទ្ធនឹងទៅណាគឺអញ្ចឹងហើយហើយចំណែកឡៅមីងឃីនវិញបងប្អូនមើលទៅនៅគ្រប់ដំណើរទស្សនកិច្ចឲ្យតែទៅប្រទេសចិនគឺមានមុខឡៅមីងឃីនទៅហែហោមហ៊ុនសែនស្ទើរគ្រប់ពេលអត់ដែរខានទេណាឡៅមីងឃីនណាអញ្ចឹងយើងបន្តទៅទៀតថាតើក្រៅពីស្និទ្ធនឹងមានថាយាយភូគាត់ជាប្រធានក្រុមហ៊ុនភីវិមិចតើក្រុមហ៊ុននឹងរស់ស៊ីអីក្រុមហ៊ុនភីវិមិចនឹងណាពីដើមឡើយក្រុមហ៊ុននឹងយើងតាំងពីសម័យអាតូមកម្លេះ
sumai hun tô na sumai hun tô cặp chư nó cũng bông chạm ở toàn mà nó không phải nhá làm cao chiến á vậy phu nâng hai công hôn phiêu mạnh nâng hai chỉ nẹt rộp si cặp chư phòng này công hôn phiêu mạnh nâng hai nè chỉ nẹt rộp si cặp chư đỏ nghiêm sát của Campuchia hoặc đại miền là đang thế à lấy nước miền tri phiệp ca bị môn cứ công hôn nâng ai công hôn phiêu mạnh nâng ai chỉ nẹt rộp si cặp chư cột cung trình châm tờ cầu hôn nè cày móc à lấy cày pi vậy phu quạt đồ một cái bó cứ tri phiệp chỉ nè snong lòng này nè nè snong lòng này nè nó pê đai rộng si cạp chư ở chất công hôn phiêu mạnh nắng bạn đô một bòi là bạn đô tư đào nó mày mẹ nó chụp chụp cạp chư chứ nó từ cạp nó gọi cạp bằng thòi cạp bằng thòi này cạp chư cạp bằng thòi con tái cùng công hôn phiêu mạnh nắng bạn cũng rít mà xây tiền một cùng rít mà một chùm đuôi như tiền cứ tham multi fang multi business nó cái ta bẹp hụ về nền chỉ cam cao bị cạp chứa cứ rọc xì tiết quả rọc xì ấy nè quả rọc xì à chìm cam bal thấy nhé ông bal là sập máy cứ quạt nòm châu tòa nòm châu luôn bị chân nòm châu bị thay cứ quạt à riêng rồi cho nên chắc các bạn à chìm co hay sang ra ông bal lâu máy dưỡng nữa nhé ông bal máy dưỡng có quạt can cạp tòa này nòm màu châu lấy nó cứ phần lật ấy nó cứ quạt lại cục cục đó rồi cho nên là máy dưỡng luộc quán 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 mới khó này vì phú quát nóm cho mau bị chân nè chỉ phú chỉ nè nóm đánh một tay mà mau bị chân nóm bắn là có rô xì bắn có rô xì rái nè ok có rô xì ẩm bắn có rô xì rái có rô xì rửa xây nè đam rửa xây đam ấy lụa ấy xây dưới thả rửa xây tăng ốc để lâu sọc mai để quát cứ dưng lụa nó không có lý trị cam tập bèng xây xây cứ ấy chứ bởi vì cam ấy sủng khăn sủng khăn business đó nó cút cung nó không có cam chi nó cứ dịp phù một bao bao dịp phù thằng nó cho ở sọt nó cứ tham pet vậy tha tham pet nó sụp mai nó cứ sưng ta quạt bao lại thằng nó nè thấy nhé hãy xua ta bỏ hôn sai này nó buồn đi chỉ nẹt đó là phía bao dịp phù ở gì cả nè cao pi tham pet cứ hào tha sầm nòng cương sầm nòng cứ dịp phù nè rô xì lớp vi năng cứ bùng rí rồi vì sao biết rồi tôi đó sẩn tha kia sẩn tha kia xem xây nó không cam chia để thông thông là bay bay mà chuẩn luôn thông nó cứ bao nhiêu phu tổng học được chưa này môn là bóng ca chạp cầm đan thì ca bao cầm hôn phía mấy cứ rô xì cặp trừ là bay chỉnh trăm cru xa từ cổ hôn mùi phát gì phu gió mùi phát ao từ cổ hôn còn to mốc nó biết là miền tri phiệp long lần này cả cặp chưa luôn chặt bị làm tì bòn chiên mốc dễ phu ban cùng rít cắt bẩn thoi cà rộp xì cặp chớ dễ phu ban cùng rít một bọc luôn một rộp xì đập tầm nênh pì chắn chồ khmái đập tầm nênh ẩm bắl nè rộp xì rái rộp xì tham pét nâng cương sầm mỏng chìm sát cứ cao pì nâng cứ miền sầm thá kê phong đài lớp pì nụ chấp bị năm bị quan chiêng mở cày pe là miên bạc đầy thùy thay tàu bàn ăn mát hai rập tham ba hun sen tranh côn yêu bài phở đầy sam bờ tiền là đó đầy sam bờ tiền sản phẩm viên yêu cao sập chín năm cao sập cùng bốn chín năm crom hun peel mạch bản nghĩa một rốt caro xì đầy thùy hai sna đây có thông những kêu phát bom một đằng nữa nè sau đây có thông những cái này cao độ xị đầy thủy á, pì, sầm khăn những cái cứ bằng cọ hai nâng nơi khai phù sản, bằng phun đắng này, nơi bằng cọ bằng phun đắng này cứ rót thay bao thùng xe chắp đai lồng, đo xăm một tiền đầy bằng cọ, giống như bằng cọ xá rồi, bữa ta bắt đầu nấu tiếp xem xin cái ớt bẩm phai thì cái túc ở nâng ti môi vi chi chủ rục cắt một thoi tức chủ nôn phong hơi địa xa với ở tôi chưa một con cô thoa một chiếc tư dây thập nâng thật tiện tiên trên cho em mấy hai vì thua thì con rất là xa nó căn dưới đó cứ tham gia cha mà băng phòng chiếc đó phát ra ọt hôn xe đo xăm và tiên từ ai dây phù cao sắp phẩm buồn chứ nào ọt miền lũi đó ọt miền nghe cứ đo xăm và tiên nào ấy đó cao sắp phẩm buồn chứ nào không tầm lấy tập
76 លានដុល្លារហ្នឹងហើយដីបង្កក់ហ្នឹងបង្កក់មានទំហំដី133ហិកតាឥឡូវបងប្អូនយកទៅគិតទូទាត់ហ៊ុនសែនផ្ដល់សម្បទានឲ្យយាយភូក្នុងឆ្នាំ2007ក្នុងទឹកប្រាក់តម្លៃ76លានដុល្លារក្នុងរយៈពេល99ឆ្នាំដីបង្កក់ហ្នឹងណាហើយយើងគិតមើលដីបង្កក់នឹងឥឡូវហ្នឹងបើយើងមើលនៅក្នុងតម្លៃទីផ្សារដែលចេញដោយក្រសួងដែនដីនគរូបនីយកម្មហើយនិងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងរាយធុកដីតំបន់ដង្កក់ហ្នឹងតម្លៃ1ម៉ែត្រការ៉េឥឡូវហ្នឹងគឺគេដាក់នៅក្នុងប្រភេទទី1គឺតម្លៃ1500ដុល្លារក្នុង1ម៉ែត្រការ៉េចេញពីក្រសួងហេរ៉ាញ់សេដ្ឋកិច្ចនិងរាយធុកណាខ្ញុំមានប្លង់មាននៅនេះទាំងអស់អញ្ចឹងបងប្អូនគិតទៅដីបង្កក់មាន133ហិកតាទំហំដីបង្កក់133ហិកតាបងប្អូនយកទំហំដី133ហិកតាហ្នឹងគុណ1500ដុល្លារក្នុង1ម៉ែត្រការ៉េទៅបងប្អូនឃើញប្រមាណណាបងប្អូនឃើញប្រមាណ72លានដុល្លារ72000លានដុល្លារណាស្មើនឹង1900ណាមានថាស្មើនឹង1995000លានដុល្លារ almost 2 billions US dollar the price of land in Bangkok lake ឃើញទេតម្លៃដីតម្លៃដីនៅបាងកកបើយើងគិតពុះជាម៉ែត្រការ៉េលក់1ម៉ែត្រការ៉េ1500ដុល្លារដែលក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងរាយវត្ថុបានចាត់ចំណាត់ថ្នាក់តម្លៃនៅក្នុងឆ្នាំ2018នេះគឺមានតម្លៃ72000លានដុល្លារហើយហ៊ុនសែនធ្វើសម្បទានឲ្យយាយភូតែ99ឆ្នាំក្នុងតម្លៃត្រឹម76លានដុល្លារប៉ុណ្ណោះបងប្អូនគិតទៅឃើញទេហើយបងប្អូនមើលសោកនាដកម្មមិនបងប្អូនបង្កក់បាត់ផ្ទះគ្នាចោលឈូសចាក់ចោលវាយចាប់ដាក់គុកហើយសងដីវិញសងអ្នកខ្លះក៏សងក៏ឲ្យទៅអ្នកខ្លះក៏អត់ទៅវាយធ្វើបាបវិនាសប្រត់ប្រាស់សពបែបយ៉ាងច្បាស់ដូចថ្ងៃអានឹងស្នាដៃធំទី1របស់យាយភូហើយសួរថាបងប្អូនសួរថាអាដីហ្នឹងឥឡូវដីហ្នឹងទៅតាមព័ត៌មាននៅឆ្នាំពាក់កណ្ដាលឆ្នាំ2010ជាងនេះមកគឺដីនឹងត្រូវក្រុមហ៊ុនស៊ូកាគុដែលឡាវមីឃីនជាប្តីរបស់យីភូជាអ្នកកាន់កាប់ហ្នឹងមុនដំបូងគេរស់ស៊ីជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនចិនណាក្រុមហ៊ុនចិនក៏ប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនចិននឹងបានដកភាគហ៊ុនឥឡូវនឹងថាលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនសិង្ហបុរីបងប្អូនគិតទៅនិយាយពីមានថាមានឯងហ្មងមានធូតែម្ដងបាច់នេះហើយដៃក៏ដើរចង្អុលយកហ្មងមានប្រាក់ពាន់លានដុល្លារដោយមិនបាច់ធ្វើស្អីទាំងអស់ឃើញងាយថាខ្លាយជាមហាសេដ្ឋីដ៏ងាយបំផុតអត់មានប្របាយហើយបងប្អូនជឿដៃទាំងអស់ហ្នឹងប្រាក់ចំណូលលក់ដៃទាំងអស់ហ្នឹងនិយាយភូបានអាចថាច្រើនបំផុតពាក់កណ្ដាលចុះក្រៅពីនឹងទៅហ៊ុនសែនហើយនឹងប្រពន្ធហ៊ុនសែនទាំងអស់បុរមីទាំងអស់ព្រោះជ័យភូនេះរកស៊ីតំណាងជួសមុខឲ្យបុរមីទាំងអស់ជ័យភូរកស៊ីឲ្យបុរមីទាំងអស់ស្ទើរទាំងអស់មកឈរមុខគ្រប់កន្លែងណាគ្រប់កន្លែងអាហ្នឹងដីនៅបង្កក់អាហ្នឹងស្នាដៃធំទី1ឃើញថាប្រាក់រាប់ពាន់លានដុល្លារដីបង្កក់អាហ្នឹងចំណុចទី1ស្នាដៃជ័យភូរកចេញរកស៊ីដីដំបូងបំផុតនៅពេលដែលក្រុមហ៊ុនភីរ៉ាមីតចាប់ផ្ដើម business land concession ណាអចលនៈវត្ថុក្រៅពីនឹងគឺប្លង់ដីនៅខេត្តពោធិ៍សាត់មានទំហំដី130000ហិកតាប៉ះពាល់ប្រជាពលរដ្ឋ9ភូមិនៅស្រុកក្រកោហើយយីភូយកដីហ្នឹងយកដីហ្នឹងទៅណាដើម្បីធ្វើវិនិយោគទុនជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនចិនប្រជាជនរាប់ពាន់នាក់យំកគ្រីកគ្រូវេទនាតាំងពីឆ្នាំ2011
to và đầy kỳ của đây nó kìa ơi rồi thay bá hôn xa nó ngay nhưng mà gì nó hôn xa nó ngay nè ơi đây sao mà tiên nó từ dịp hú nó biết là nó gì mà gì rồi thay bá gì thật ba hôn xa nó không nó chỉ nẹp đó đây nó từ ao dịp hú nó cứ miên tùm hôm mùi sen bay mơn hay ta rồi dịp hú bởi dương gì phía bác sang bởi tiên đấy crom hôn thì mùi mùi miên sức tự tuôn đây sang bởi tiên trăm mùi mơn hạch tà thì rư crom mùi mơn hạch tà tay dịp hú miên rồi hô tự đó sở rộp nè bởi dương kết tầng phu sát kết tàng lâu phong bênh nâng cả lãi xe xe tiết trăm sinh nam phi bọn đọc prám dịp hú miên bay sen mùi mơn pram poan sôn mà phây pram hạch tà thế nhé chú ra ơn chiên bày rồi đó thế nhé hay tam sẽ tệ nó không ai ra bỏ vi kỳ lý nâng ai ra xem xe dù mà nói vòi cho nên ai ra xem xe dây phu can cặp đây tu trang của tây Campuchia mà phây phía rồi dì phu á ở school dì phu á thì phu can cặp đây nó sọc mai mà pay phía rồi à nâng dương khỏi là đăng thang thì phu plan đây nó đây bằng có hay nó phu xa đấy nữa à lâu nó đổi xa ấy thì dương nó cũng phun sao nó dương đắng á đổi xa chặn đây nó cái lại nâng hơi vì chưa có rõ sai của dương đã lên Facebook nó sai cùng ấy gọi đăng sạc các bạn là nay chỉ lại chặn cái lại nó nâng tiền đây hoặc miệng đăng tì hoặc miệng là nạ đăng tì nè hay mưa tới đăng đây cũng cái lại dịp phu miên cục khai tổng hợp theo mà phê pram khai trong đây và tê cam của dây tì na cả đó còn miên đây dịp phu đây mà phê phía rồi dây phu can cắp đây không sốc mai mà phê phía rồi này tây đây và tê cam của chị tèm phlum tèm sông mốt tèm có tèm trông tèm sốc sai tì ruông khai tì ruông sốc cục của lại tổng hợp dịp phu can cắp xua tha các bà dịp phu miên sân màu bì năng càng cặp đây tầng đó bảo miên các ba buôn san hay nâng các ba buôn rồi ní chỉ nhận chui chôm chơi nhưng ăn nhảm xui chơi hồi chứng cần gì thế tao gì phu nâng chỉ đôn chỉ tao gì phu nâng cao mau miên đấy nâng ấy họt miên này mưa phủ quạt gì phu thời gì phu chi là nào hay đây gì phu chi là nào rồi xây ba nó không biết ha gì phu chia miền đam của nào chỉ chân sột sạt bởi rồi phía rối nhé quát bài trẻ thá quát ca nâu krong và xây ở nụ nhé krong và xây ở nụ cho mớ nâu ngay ti mùi khai mẹ ra chân năm mùi quán phạm buồn rồi sai sắp phạm buồn nhé nâng chỉ phù chị phú còn xem không quạt quán quạt chỉ chân mới rồi bị rồi nè miên cẩm nát nâu crong của xây nụ vẹp tiết thả miên cẩm nát nâu crong của xây nụ cao khai mẹ ra ngày thì mùi quạt chỉ chân sọt sạt nè chỉ chân sọt sạt nè hình khơi nè bắt đầy bà xong tốt nhưng chỉ làm thì lao mình khi nâng dịp phù nè lao mình khiến cá nơi ngày tí muối khai mẹ cả rá mà sai số buồn đó nấu công của thầy nụ chấm nay với phú cá nấu ngày tí đập muối khai u sụp phía sinh năm một con của bố nói sai số của buồn mà khi ông chỉ lòng đây nó buồn nè mình đây lao mình khiến cá nấu ngày tí muối khai mẹ cả bà cá nấu ngay thì là lao mình khiến là xong xong làng vĩnh cá nấu ngay thì muối khai mẹ cá rá sinh năm một con bố rồi xài xong muốn nấu crong của xài nụ lao mình khiến gọi hàng đấy ta luôn chỉ chân sập sạt mười rồi thì rồi ăn miên chiêm cho học mà đấy dây phu có đôi kia mang bệnh chạy nhằm cho bác nông của bọn bọc luôn cứ chỉ chân sập sạt cá nấu ngay thì được mỗi khai u sập cho nam một con phần một loại size sắp phần bốn nấu khai cỏ bột nhé dây phú chia mà chắc crom hôn phía ở mách lao minh khiến chia mà chắc crom hôn su cà củ và dây phú chia mất slap rùa rồi bọc bôn là ní hồn sáng nâng chia
សមាជិកក្រុមប្រឹក្សាភិបាលកាកបាទផងកម្ពុជាឡាវមីងខិនជាទីប្រឹក្សាផ្ទាល់របស់ហ៊ុនសែនជាអនុប្រធានសភាពាណិជ្ជកម្មកម្ពុជានិងជាសមាជិកប្រឹក្សាគណៈបកប្រជាជនពួកនេះអត់មានឈាមគ្មានខួរជាខ្មែរទេខ្ញុំសុំទោសប៉ិនកញ្ចក់អត់មានទេប៉ិនកញ្ចក់អត់មានទេទៅមើលទៅពួកនឹងដែរចូលឆ្នាំខ្មែរហើយទៅមើលប៉ុនឆេងមេងប៉ុនចិនមកសែនណៃຕ້ອງលួចសឹងឆេះផ្ទះលួយរាប់លានបានផេះមកពីណាលួយហ្នឹងណាអញ្ចឹងនិយាយភូឲ្យឡាវមីងខីហ្នឹងណាមានដីស្អីមានបុព្វសិទ្ធស្អីមកកាត់កាប់ដីខ្មែររាល់ថ្ងៃហេតុអីបាន2អ្នកប្រៃប្រពន្ធហ្នឹងមានសិទ្ធិកាន់កាប់ទឹកដីខ្មែរ 20% នៃដីខ្មែរទាំងអស់ពូជហ្នឹងពូជខ្មែរខ្ញុំសួរដូចឆោតពូជខ្មែរសរសេរច្បាស់ហ្នឹងគឺពូជចិនពូជចិនគួរទៅនៅស្រុកចិនវិញទៅថ្ងៃក្រោយមានការផ្លាស់ប្ដូរខ្ញុំនិយាយត្រង់ពួកនេះខ្ញុំចាប់ចងដាក់ត្រង់បញ្ជូនទៅចិនវិញទាំងអស់អត់ឲ្យនៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំនិយាយចឹងតែថាខ្ញុំនិយាយលេងពួកនេះគ្មានបបសិទ្ធស្អីមកស៊ីជុះហើយមើលងាយខ្មែរកាន់កាប់ទឹកដីខ្មែរទេណែឯងគ្មានបបសិទ្ធសំបីតប៉ុនកញ្ចក់អត់មានទេទៅស្រុកណែឯងវិញទៅណាពូចិនពូថ្លៃធ្នូពូចិនរុងរឿងទៅដេកស៊ីដេករស៊ីនៅស្រុកចិនទៅកុំមកជញ្ជក់ឈាមនៅស្រុកខ្មែរបាទអ្នកណាថាខ្ញុំប្រកាន់ពូជសាសន៍អ្នកណាថាខ្ញុំមានគំនិតយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់ដឹងតែចិត្តខ្ញុំគឺអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ទទួលស្គាល់ណែចិនជឿនចាប់ដាក់ទ្រង់បោះទៅវិញទៅបដែតទឹកទៅវិញទៅឲ្យទៅចិនទៅមែនណារ៉ាថាអីថាទៅតែខ្ញុំនិយាយអំពីខ្ញុំក្នុងនាមជាខ្មែរទាំងសាច់ទាំងឈាមទាំងសាច់ទាំងឈាមខ្ញុំចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងរឿងអីខ្លួនជាចិនសុទ្ធសាធមានបុព្វសិទ្ធកាន់កាប់ទឹកដីខ្មែរ 20% នៃទឹកដីខ្មែរធ្វើមានធ្វើបានជាមហាសេដ្ឋីរស់ស៊ីមុខរបររស់ស៊ីស្អីរាល់ថ្ងៃមានបានដោយសារអីចំណេះបើក្រុមហ៊ុនផលិតនេះផលិតនោះនាំចេញជួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបររកស៊ីធ្វើមានធ្វើបានគឺកាប់ឈើលក់ណាប្លន់ដីដើរចាប់យកដីគ្រប់ទីកន្លែងធ្វើជាសម្បត្តិរបស់ខ្លួនអាងអំណាចបពុនាំទំនិញសពបែបយ៉ាងកិច្ចពុនកិច្ចអីសពបែបយ៉ាងរកស៊ីតាមបាល់ចិត្តជិះជាន់គេតាមបាល់ចិត្តធ្វើជាអ្នកមានជាអ្នកបានតើមានប្រយោជន៍អីសម្រាប់ប្រទេសជាតិខ្មែរពលគឺបំផ្លាញជាតិសាសន៍ខ្មែរជាងការជួយឃើញហើយជួយ1លានដុល្លារ10000ដុល្លារ100000ដុល្លារធ្វើកាកបាទផងទិញសរងទិញវិជែងណាស់នណាបកប្រជាជនទិញទៅទឹកស៊ីអ៊ីវយកទៅឲ្យទៅនណារងគ្រោះអីឲ្យអង្ករ50គីឡូទៅវិជែងមកនេះទៅរស់វេទនាខ្មែរនឹងខ្លាយទៅជាស្អីខ្មែរវេទនានៅតែវេទនានឹងមកជីវិតនៅតែវេទនានឹងក្រុមការពួកអស់នឹងការដឹកនាំរបស់ពួកនឹងវាលួចប្លន់ជាតិយកមកចែកឲ្យយើងទឹកស៊ីអ៊ីវមកជួវិជែងមកថងអង្ករ20គីឡូ30គីឡូរស់ទៅ10ឆ្នាំ20ឆ្នាំទៅងាប់ទៅដឹងគុណពួកនឹងទៅណាអញ្ចឹងឯងបានពួកអាចិនអស់នឹងវាដៀលខ្មែរថាវាល្ងងតែពួកយើងអត់ល្ងងទេចောက်បច្ចៈអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានឱកាសចាប់ពួកនឹងដាក់ទ្រង់បញ្ជូនទៅវិញទាំងអស់ឲ្យទៅរស់នៅស្រុកចិនទៅស្រុកថ្លៃធូររបស់អ្នកឯងពូជអ្នកឯងទៅនៅនឹងទៅអ្នកឯងគ្មានគុណសម្បត្តិអីមកស៊ីគេតំណែងដូនតារបស់យើងជាខ្មែរទេអ្នកឯងគ្មានទេសូម្បីតែប៉ុនកញ្ចក់ក៏អត់មានដែរខ្ញុំនិយាយចាស់បងប្អូនណាថាខុសថាទៅតែខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតលើកទី2ខ្ញុំបញ្ជាក់ថាខ្ញុំខ្មែរទាំងសាច់ទាំងឈាមខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងហ្នឹងអាហ្នឹងយើងឃើញពីលទ្ធផលហ្នឹងដូច្នេះយើងមើលទៅទៀតថាតើក្រៅពីការរកស៊ីដីទាំងអស់ហ្នឹងយើងមើលពីម៉េចដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមអញ្ចឹងថានិយាយភូទៅណាក៏ដើរអមបុណ្យលនីដែរអត់ដើរខានក្នុងមកកម្មវិធីទេគ្រប់កន្លែង
cứ miên mục dịch phụ miên mục bốn đơn ni miên mục dịch phụ ỏm hôn sen có đôi khi bà tâu chân mùi rồi lơ cứ miên mục lao mình khiên ôm mùi rồi lực hoặc đại hà lao mình khiên tâu chân này hỏi nhẹ đại rô si chiều mua dịch phụ cứ là ná cứ crom hôn đa sầm khăn pi nâu bởi tiết chân cứ crom hôn Wu Si San hay nâng crom hôn Chiang Su Tai Hu đã chỉ crom hôn thông thông nâu chân đã dịch phụ rô si chiều mua rồi sai ấy. Rồi sai dịch phụ sầm an thạc luôn chỉ chân bất bà cót phụ chồng bò nâu chân miên bò bò sai chiêm nâu chân tầng hoa năng hài bàn dịch phụ miên là tập hiệp nòm tùm nênh mau vì chân cho mày rốc xì xây vì chân cứ tha dây tư tụi tẹo tôn con nơi chữ cam tôn xây xây dịch phụ nâu tầng hoa krong bà xây nụ nâng nghe bò hôn bao mần chứ đây sư cục cả lại là krong hôn chân rốc xì cứ dịch phụ chỉ khăn bằng ai tầng hoa hai dây phu ai thôi khăn bằng ai bán cứ miên là na cao bị ba quân gian hay những quân là ni tê cứ như chăng mong muốn đăng á cứ chứ nè cứ chứ bạc được thằng ai chứ họ miên này vừa bạc thế nè họ miên này vừa bạc họ miên này vừa bạc vô lên nâng à hai dây phu ní quạt cao bị nâng quạt oxy si, quạt chia tờ long là bao na tiền quạt chia tờ long là bao lô ngân sơn sụp hiệp nè nó chia tờ long mà chia đại cu rô si chỉ mỗi khi tiết đại ngân sơn sụp hiệp nâng quạt chia bộ bốn là phải chia là bao hào tha đành mì côi rồng mì pon na rồng nó nấu sốc mài và cái cào mình nâng quạt có chia tần long rồi bo lục sợi lâm chiều hồ đại chia bờ thiên cầm hôn art boot import export co ltd nè sao ta phụ chân đó không mình khoái đây sao ta câu chân rô si mục mọt sao phụ chân đó chắc mặc thêm giấy vì đá mà phụ nẹo rô si miên miên chung vinh hôn sai tư thằng ngọt nè lực lên lục cất mấy người để quạt rô si tụ bay ở lâu đứng quạt rô si chủ môi khang phụ ở đây cặp trừ cặp ấy phẩm plan trừ ấy còn tay cất mấy miên mùi plan cứ rô si hao tha miên phải giỏi tràn miên phải giỏi tràn rồi chia cả cầm hôn không sọc nè và cả cà nghe nè anh cứ việc phải xả bạn thấy được buồn nè buồn nè miên phiền chớ nó không sọc mai rồi si để chắp đau miên một phần anh cứ lùi plan chiết tay mà nó lùi plan đây lùi plan drop sầm bát chiết cứ thắt sắp bài giao thôi nè miên ở nam môi miên cầm đất nó cà miên và cà rồi si và cà cầm hôn làm bay và cà cà nghe phụng rừng phải chạy của chia phụng rừng phải lập tập phong không sốc chạy chạy không sốc miên này miên cầm đất rô si cứ tay cặp của plan prey chư lụi plan đầy lụi thôi trên là miên hay nâng non tầm nên bị kéo sốc vô màu châu sầm lắp phải chê chôn luôn ai nó không sốc tập năng cứ ọt miên chạy cầm nát dây thì phụ năng ọt miên cầm nát ấy thì năng à năng nhưng ní anh chân à lấy dân mơ cái tiệt hả dịp phú quật chết pizza ấy dịp phú quật chết pizza mày cao phí năng cứ pizza chân group pizza chân tầng hoa quật chết tầng hoa đài lệch chân tầng hoa quật chết tầng hoa là mình khinh của chân này quật chết khmai hay nâng chết chân tầng hoa rồi nó chết chân chiên khmai cái tiệt nó của nâng nâng này vì chân này dương trong bởi chết hả chia sử pha ra cái đây thong con cái đây yun min cái đây sắt tập bụp phải miền ban phải giỏi xây tì ban tay này gì bị pruốt nó không thiết bất bộ nè ở thiên pa sùng bay tay sờ sai sọ gì phu mới gọi thiên pa pruốt pa gì phu đôi pa các ba hôn sai hay nâng pa các ba buồn rồi nè chẳng trời tâm gì phu nâng lao mình khìn chỉ chun đỏ miên ẩm nai bẩm phật nấu không tự tay cam của chia bẩn to pi tro cầu hôn ba này dễ ông pi chấm nâu nẹt rọc xì nấu cam phu chia, nè,
đối chứ này ở miền là hiện tại bao muốn đăng này bà sân chia nè bà sân chia dương dễ bị chạm á kỳ chặt dây phu phiền đặt cục cạp tục nó mở chạm nó giống đấy nó giống đấy mà nói phía đó miền là ai kia ở miền cơ thân là ai thằng nạn chỉ xây miền trọc sầm bát chỉ xây kim đại khó nó giống đấy khóc chặt đặt cục đôi riêng thò mà đá chặt vay nó chôn cục được này hay cạp tục được này kia đã khó nó mà những trăm chắc cứ thử thường chắn hai ao gì phu nó thử son ca phôi than tại than trên đây là một à nắng cao bị son à nắng hai từ ao gì phu nó nghe trên thay cài đầy từ cài đầy trên bị nắng mỏ tiệt tay nó miền nè tróc tróc luôn ai sắp tờ rót một trai dọc lôi chiết rồi bọc khmai tầm mùn từ cái đây sầm mất đây dây phu chạm cầm lại sầm mất khmai cháu bắt hiên đường thư sẽ dây phu thì tự tiện thế nhé bắt đôi thường ngày tha sầm cung đi vì giảng mạnh bắt đôi thường ngày tha sầm cung đi cứ chưa sầm cung môi đỏ sát ai chút thì thua đại dương chưa riêng khmai sọt sạt mình ai tỏ tu cho bạn vì chưa sầm cung muối đỏ thao tiệp nâng choan chli chắc bạc đại dương chỉ khmai tu tâu của rục vì chưa sầm cung muối đại bay chạy đạch bị kìa rồi viêm phụ miên ẩm lại CVP nâng phải chưa bỏ mai tu tâu bố cứ chắc bạc đại cao miên độ cam của chia sọc thằng ngày khi ọt pra chỉ muối phụ CVP tê khi pra thay chỉ mùi nhom chỉ mùi bom phun từ ngọn nia chỉ mùi bạc bạch chàng nâng chỉ mùi bị chi bộ đội khai slow trăng đại miền âm lại còn nó khi ở pra cắt nia kia thì khang một phát kia thường nó bầm miên sọc ná đại là dễ ở bị bầm miên miên là sọc bụ chào prey sọc bụ mặc trà sọc bụ chuẩn phải cả sọc rồi bọc phụ chôn phục rồi lùi lùi chiếc thao tiếp đôi hồn sàn đặc nòm thế đại bảo bị phổ miên và tế đại miên cho bạc khi ọt đại dễ bị phổ miên thế chôn na cả đói đại thuê coi cho bạc khi mân phổ miên thế khi chắp cho một cả tục tại mà đò rương ấy tao phổ miên mà coi cho bạc thứ hai nhé su bong không được sao coi cho bạc thứ ăn được coi cho bạc bắn chừng chẳng những trăm bài bậc cao cho bạn đấy bao khó cho bạn của bổ miên khó cho bạn trai bổ miên khó cho bạn bổ miên trăm bài bậc cao cho bạn đấy bậc cao cho bạn phải hay trăm là trên sầm đây bổ miên đó ví dụ cho bạn á nè chắc đối chứ này mong con tới xoay vô nhá đối chứ này làm lo sai miên là mày giá này tới tới luôn tiếp lạc đâu rồi bỏ mình trao bảo ba con trong ban khuôn ok kê cổ lúc thạc khuôn chỉ khám ai chia mà chắc và tiết bật bật góc chia mà chắc tức đây bật bật góc nó chỉ chút đại miên làm nai khổng ca xùm rai chú quý sna và tiết chia là bọc luôn ba con trao tài ruông hết bạc đồ mình ai tục rồi bọc hôn sàn rồi bọc đại đắc nông đòi phụ cô mà đi đốt xài CVP kênh chạy dùn nó bán này ạ thế mình ai tục rồi bóp có một cái cảnh chạc chân đang mang thì trời tệp đồ dốt mà nút đại miên cũng nất thamay miên cũng nất sở rây này dùng tư chiệt dương mang sọ dương chỉ khai khai chi mà chạc bảo tích phật bảo quả tư bộ ai chân cần tụ dương cần tốp tầng ổn nâng lên hiên bảo mát chi chôn dương miên tập bản năng này dương trời tệp lạc đồ nè dương thì dây pi rương dây phù lấy dương châu là bóng sâu cây sàn mình nè hay chọc cái sâu sàn dương đường châu là rương chân nè khi ông dây pi này phải nốt trả được của ta bắt đầu rương trả miền ca lục thiên cầm sơ kha cái đó lên khi ông thàn lại vì đồ đáy bàn tay ở bàn được ra phía nông chọc rồi vô hay lấy nè dương dây pi sâu sàn mình sâu cây sàn quá trên sẽ đây bắt cả mỗi phim quá thay mấy quá thà kê mình à đọ cào ấy rồi bọc Campuchia nấu ong ca sạm rồi chi chít chỉnh bản thì
mua lại pro sân bao sự viết nâng chân prao sật thị về tô là bọc luôn cứ miền này thá kê mẩn ai đọ cậu ấy Campuchia rồi asana Campuchia nó ông ca xã phía chiếc chảnh tề bàn tề là ở đó chúng ta chỉ mua được không đấy chúng ta chỉ mua cứ dừng ai vô cho bạn tha nè na chỉ mê clown nâu bị cao chun phải cả sầm lạp không ai bạn cứ pu à công mình đi sự viết nâng à công mình đi chẳng đại pu này chỉ pu miền ba tay và lại chim không ai tăng pi sầm mai không ai cửa họ nâng pi môn sầm mai không ai cửa họ từ thiện tăng pi sầm mai sừng kriem amrech chỉ mua yuan rồi sai sầm mai sừng kriem amrech chỉ mua yuan pu à công mình đi chẳng nâng à công mình đi yuan à công mình đi chẳng nâng à công mình đi sự viết việc quan tro yuan việc quan tro pu công mình đi nâu ăn đủ chẳng việc quan tro pu diệt cổng ao châu không tức đây không à mong co ốc lộc mong co sừng kriem chiều muối nâng rồi bọc lồn nòn đại miên à mấy quan tro việc quan tro pu bạc công mình đi phải chia cho Campuchia nó Campuchia đó ao pu nâng miên cẩm lang miên sầm mặt ở phía sa hạ ca kia chủ mua pu diệt cổng chủ mua yuan Hà Nội ở châu một đây không ai băng chủ mua nâng rập tha vì bà không ai không tức đây không ai hai ao Amrit từ lẹ gặp bay bằng plane không ai rồi chọn Amrit chỉ nhận sản phẩm không ai pu vi chỉ pu bằng co rừng chỉ pu đa đất lương sừng kiềm chỉ pu nhẹ rock head pull ao Amrit sầm lặng không ai chỉ buộc nhu nhung do phương do một đọt sọc không ai ở không ai vì tình yêu tăng tùy sầm ai nâng mộ đó sầm mai không ai cả họ buộc viên đi mà khang à công sử viết việc quan trô à dùn trên liên biển thư chỉ tiêu và đà à môi tiết à chân vì một quan tro khmai cỏ họ vì thôi chỉ nẹt cà pi thực đầy cà pi khmai để thiết bất phụ vi sắp tay chỉ phụ nẹt sầm lạc khmai bỏng plain khmai hot chim khmai miệng bạt đầy và lạc chim khmai tập nâng phụ ăn nâng lu đào pê chân nam ở phụ ăn phẩm buôn rồi chất sắp phẩm buôn pê đào rồi bóp mai cả hôm nâu khẳng lệch bộ rồi bóp bằng tóc cảnh chia dùn nâu phương bênh nâu căn tức đầy cẩn đá khẳng cát à sô việt à chân cỏ hòm đòi khai cho bẹp quan nâng ẩm bơ rư rồi bóp ở lại bụi xa nâu Campuchia nâng ẩm bơ nia nia tại khuôn man bởi lô bởi lạ chỉ mua những bài máy à chân ban từ lobby ông ca sập chỉ chết ao đọ cầu ấy mai chân pi ông ca sập chỉ chết à sự việc việc khai cho bẹp bòn riêng liên biên Campuchia riêng việc chui bụi yuan cho tất đây mai bẹp bòn chỉ mua bụi mai cả hôm chỉ chăm bụi mai cả hôm chỉ mua chân cà pi sầm mai à mà đấy tầm lẽ cọ bay vía có châu ruộng chỉ mua chân bọc nào đỏ cậu ấy không ai chân thì ông ca sắp chi chết thư ao Việt Nam ai cậu sự viết con tro đòi pro giàu rập tha vì ba công plum ping kính che yuan khai chi rập tha vì ba phật chư bạc ពួកខ្មែរក្រហមខ្លាយជារដ្ឋាភិបាលស្របច្បាប់ហ្នឹងឃើញហើយបងប្អូនដេកសួរទៅចុះចំហេតុអីក៏សម័យហ្នឹងបើសុខឥសាននិយាយចឹងហេតុអីបានជាសម័យហ្នឹង
à sao mai mai có hôm nó biết là kỳ đua lủng lủng mai hôm ấy mấy có ban chia cái đo cao ấy Campuchia tranh bị ông ca sạp chia chia bát à rương lắm vì tao giờ mạnh chắc hai đấy ban tao chắc đấy nè bà chân hay đang sử viết miền sập về tàu hả hai ấy ban chỉ cái đỏ ban chắc miền ta sử viết hay chân nó bị quan trọng hay chắc muốn hai đứa ban bị quan trọng mua là hai được nhầm lư hàng đào mình chăng cứ chịu bắt cứ phụ à khi ta co đó vì bỏng cao tay nhà rồi hột hai việc đọc dọn rồi luôn rồi hột hai việc rob quân sầm mặt hột nè à năng chăng chả lời sọc ấy san gì chăng bóng ôn su tha ta không ai đọ bán đấy đọ cả ấy bán vì pro dân chấm cả pi sầm mai nữa kỳ đọ sầu viết có phải trang đây một tập bồn vận tay nó không kỳ kỳ đọ đợi bosch nào sầm mai chị họ bỏ ông ca sạp chỉ chiết chẳng ọ nó pê nâng cứ sầm mai chị rồi bỏ ông ca sạp chỉ chiết chất sắp phị rồi bosch nào còn tro ở đó cậu ấy ông ca sạp chỉ chiết rồi bỏ mai nếu ông ca sẽ chỉ chết nó chào có ban xâm lại thơ thế nhé à, lâu đi kinh trắng này bảo sân chỉ dương miên ca lục đi trăm trơ hỏi ông ca sạp chi chết dùng dân ca ca pi đào dụng một trang đòi mình ai từ lưu sức ẩm nai về tô rồi bỏ bởi ti thằng pram ô bởi ti mà hà ẩm nai trong bụng phân cứ tháng ai bỏ đòi pram xử mà chị chẳng ọ oh. Không chưa bảo phụ ở rộp tâu hào ấy tâu ơi vì phụ ở lâu nha phụ có một đi miên tách nha tách phát cao đi sở máy nông á phụ có một đi miên sư tư cả đá thì phụ lô nó bỏ cho nó chanh ở lâu nha phụ có một đi à lia xong á nó sao màn bởi tí thôi nhé nó sao màn bởi tí phụ ở có một đi rồi chứ nè bỏ cho nó bỏ ông ca sập chí chết pro bỏ cho nó đọ cậu ấy Campuchia tranh pi ông ca sắp chết cứ chụp chây mười rồi phía rồi mình tầm chất sắp phía rồi cao sắp phía rồi có đỏ ba này hả lời bỏ cho nó dùm chứ con thôi tao bảo mày nó lên chắc chắc rồi chứ này bỏ hôn trời chấm hai xong phạm từ sau khỏi sang với tao mưa pi chụm nói này cứ miền phơi thế, hái dương trăm tẻ mưa thì thả táo kỳ túc ở xa là viết ai rọt thay vào Campuchia thui ca cho trái nâng đó số bốn lập hiệp đó còn đã phát sừng cua chiết ở vây để luôn mang được tua lắm từ từ phát đo mà vinh bao mình phát đo thế dương nâng trăm mưa thả táo rọt thay vào Campuchia sập ngay ai trôi trường bàn để xa tầm nay Asana bọc luôn được ông ca sạp chi tiết bàn đại được bạn dưỡng ăn nó nghiêm này hãy chụp sách nhầm chưa chạm mười rồi biết rồi lưu lục tiền xong làm gì hãy đứng thẳng đứng ngon còn là bạn sống cố chiết chẳng ốc để luôn kia sổ sạc sổ xoam thôi cái ca này chụp sách cứ ca tu đó là để phụ quả cùng vùng bình dọc ngày nhầm chưa tha ăn trại chiết kỳ từ từ xoay mười rồi biết rồi hãy ở quay đây chỉ chụp chi của lo một đại dương mang tổng học niêm mang khơi cứ tha dạng cung mà rộng nè chiếm xe phần tích sống khăn sống khăn miên ảnh mong chạm phục ông Clê xã rõ râm rách Âu Sở Lý Canada New Zealand này chú bôn cái đây bà răng suy ép cứ bàn chênh sạch đây là anh ca dạng chú bác luôn ta ớt tổ tu qua ca bỏ chân nào lọc lại để riêng trong đời hồn xem cả cao bì thằng ai tìm phải muốn cả cả đá còn lòng từ này tệ áp tệ bao mân tổ tu qua cả bỏ chân nào nâng miền đây thá rọt tha bị bà nâng chia rọt tha bị bà khổ chấp bảo cứ chấp bảo rọt tha khổ bảo rọt tha bị bà nâng chia rọt tha bị bà khổ chấp bảo miền đây thá Asana rồi bỏ Campuchia nổ ong ca sạp chia chết có mình ai chỗ chừng nâng mà này hay bao có thời trang tầm nay ca cứ bị thời trang hoặc là mặt nặng mặt nặng mặt nặng mặt nặng tầm nay cũng thời trang
Đúng thế, chăm mơ thử. Lâu như vậy bị chậm lại trong cào này dưới rừng chân ọc lọc nó Campuchia này chậm lại thì bay tam ca bằng chẹt là bao lâu kêu sự hiện nhé rừng lục sọc phẳng đại chi bờ thiên kẻ dụ bờ than con tàu về ban bằng chẹt dài 3 tháng chun chiết chân nơi Campuchia đẹp ọ nấu không chăn bị bỏ đạp bầm bay miên chậm nuôn mùi phay mùi mờ nè pi sai mùi mờ nè nấu không chậm nao chôn chiết chẩn pi sai mùi mờ nè nốt miên tại chôn chiết chẩn pi mờ nè còn nó đài mo Campuchia sọp chặt bọc thế nhé đối chân bao môn cực tầm ở nấu không miên đấy thá chun chiết chân chấm nuôn đọc phẩm buôn mơ nè rư mùi sen phẩm buôn mơ nè chỉ chun chiết chân để cho một Campuchia đòi có chứ bạn nhưng trong số tha ta bụi chân thằng con không vì chôn một phí nào vì chôn một phí nào vì họ mau rồi giống mày vì đọc sạp à vì che của mang cai bạn vì chôn một lâu không chứ bạn nấu Campuchia bạn hai mốc có bụi chân nó mà mẹ mốc tê sẽ cho nó cứ mốc luôn nâu tăng ti lủng nâu luôn nâu hay rộp xì được thiệt rộp xì đôi chỉ khả mai chẳng mẹ đôi khả mai thế cứ lơ khả mai vì bố miên sật an chàng đào lùi đào phlòm bao bon là bài bao sợ bon bê xa chả rộp xì sọc bài chàng rốc xì chong ca prạ đào vay đào tập xong bao giờ thế nhé tả bụi chân tả ngon đi một pì nà hãy chân những khơi khơi cục lái chiếc xe nó không phải xe đâu nó không nâng lột sọc phá ban mà chạy than nó không chẩm nóng chôn chiếc chân chẩm luôn mà phây mùi mơn nè cứ miên chẩm luôn phạm pi mơn phạm bay quản nè rùa nâu trong khát và xây nụ bóng con này khát và xây nụ muối và nắng này chân miên chùm luôn phẩm phân mơn phẩm bay con này mẹn tích tế bóng con ạ tích tế chân này xong khơi có ba cái lấy cho nàng hơn chân này nè thế nhưng cất mơ hai đấy có mần chạm gì đâm cho ba thế chân nó nắng sao là coi cho ba hai đấy có mần chạm chú tớ quên hai chân nó mai áo dương rồi hay sọc mai nó lên cho bác ấy và tê nó thì thương chẳng và tê nó thì đang lấy thơ sọc mai chẳng đâm tham bao khỏi cho bác hỏi hai đấy có mình chặt từ mình đâm tham một pin cho bác hỏi hai đấy có mình chặt đạp quốc hay cắt tu hay phải chun về từ mình sao mà đâm ra sọc mai hay sọc đấy trong mà trong vậy thôi bao mẩn men chia cảnh chạy chân chỉ cài chân thế nhưng vậy hôn sai hay được bụi xì miên bụi chân mục ngoạt bụi chân nào vì miên ở cạc miên rất an giang hay mà nâu sốc mai giang ở à nà thập tay bạc tì bụi vị ọt hiền tì hay có viên mẩn ai trôn vào bàn đây bật tế nè bật tế thì mua nhưng mẩn men tổ liên tổ nâu sốc khi tam ba chân chân thế vì ọt miên này ắt toàn thì sao? Rồi chân này, rương ở nâng cư, ắt mình này coi, pi bật tiếp xây dây, khiếm man sai ở tập ngày môn, dây pi bật tiếp Pakistan, nâu thì còn đủ vật, bật phía môi này bật tiếp Pakistan, cứ thì còn luôn. Trâu bàn rất tha vì bà Pakistan đó là xăm đầu tiên ao chuẩn chiết chân rất tha bà chân đạch một tay mà đó hãy lâu ní rất tha vì bà chân bàn riêng trong co sang hay tha ra chân là xâm phóng à kia xâm nóng tiết xâm bánh ao chuẩn chiết chân chùm luôn sai sắp mơ nẹ một rút nâu nông chân nam bì bọn hai nó không thì con luôn hai mùi này thì con nâng này phải tìm Pakistan đấy
cứ chuyên chiết Pakistan mình ai châu ba này khi ông miền sai ở bọn bóng school từ mưa thằng cầu tới hay chúng ta lê dung của phúc ấy nó có bóng hồn từ châu mới thật án hôm nay có mọi thằng nhóm từ lực nè chạy sai nè hãy muốn hai đấy cứ là thay ba Pakistan ở đôi mình không bị khai ra ngay thì viết phúc ở lùi lui plan chết được kia miền sa mạc tiếp ấy thì là hết làm được kia này nè mà chăn nam rồi xa chạy rồi trần hôn sáng ngày trắng này nè hay bắt vì sao đi khơi cho ba rồi nó xảy làm ca ai của vùng phai của cô vùng phai ở chân làm bay cạp xong một đòn dâm vào về của vùng phai ở liên cho họ song chân bất tiện sang tiếp nó bất tiện phải cứ cầm bông tai lụ bất tiện lụ khai lụ cọ và liên chôn họ của bông phai chân này sầm mọt sầu yên cứ chân này sầm mọt bông sao nó ngay oi chân nằm bay sao cũng nó hay oi chân mà luôn nơi chỉ thân ông nè vì khi miền hai pha lấy đã trâu bụi chân nâng một luôn nâng sọc mai bạn như thế bảo sân chỉ khuyên cô nội dung bài thì rất thảo bảo chân hai bảo khuyên ca ạ à, nữ nhạc nâng ca từ tu school pi rất thảo bị bảo không ai hôn sàn đọc nón sắp ngày vì ông nên thật là sao vì bố bởi tên na rồi tên na tại dương mà đâu sau kê có cho bác thì chạm chung tập với nhỉ tại dương mà sau kê bởi bất bạc mơ kì chạm đạc cốc vay khó hả chọc cốc hai phát bị cốc kê bị chung tập với nhỉ là đã biết này à bộ chân anh ấy đôi sọc bộ đôi chân chiếc khoai chứ chặt chặt hay còn là nai non hay phải lên cho bên thôi đảo bộ Rossi Pesha cha bộ ấy cơ nhé đào chạy khẩn độc ban Pesha cha Pesha pin tập pin đấy nhé và chặt cho mô nai non hay phải lên cho bên nhau đài này nhé bộ chân lùi plan ấy cơ nhé chặt chặt cho tận á ăn đang không bộ san tu bộ ấy mò chui đó tỏ hụi luôn là đài bộ ả à chân đào cho ca prạ vay khoai bạch mục bạch mọt chập khoai đặt nông lan vay quả là hao cho nông cài ở lại của lý nguyên ấy ổn đặt nó đại ha hình cùi này nó hỏi xì khắc cậy sân nhá lên mình đôi ghi chân chưa khoai đôi ấy chứ hình hình thôi mà đá bởi tế hát em miên ăn ở nhà ở chân bò tim hổ xì cho ca vẹn cho ấy chứ hả nó hao mục bò business of love miên này cứ nhé những người ta lần ai trong trong mình chuyện mình tha không hay pha lại thì cứ hôn sàn chỉ cài chân CVP cứ cài chân trong mà thải tha nhưng gì nhỉ ấy hào hào hôn sàn một chạy tôi một nhóm phụ nào rồi phụ CVP rồi mà nhóm này dây mời đầu ba hôn sàn cứ cài chân CVP cứ cài chân và đang bật thay từ đây cài luôn á hai cụ chân đại miên sật thị một ruột nâu sọc mai ốc lọc thấy một ruột nâu coi bạn đi có đổi xa hôn xe nâng cụ CVP đây chỉ cài chân đi chỉ là ăn em ăn ở nhà nâng cà phê đây khai miên plâu thơm ở nhà thì cứ nâng thư chia cảnh trẻ chân không tận đây cầm nợ được luôn hay chám á chung lớp hay lớp tiết lương năng à bộ chân là con vì mưa nghe tầm ngon hoặc miên bay chạy à mai cắt chân mai cắt run à mai sót ná đây hoặc miên bay chạy à mai CVP mai sừng cố chia đấy hoặc miên này vì chuan ba tầm ngon vì bố nè tầm ngon nghe nữa hoặc miên là nam mũi đá đạp phà thằng anh mai gì mai CVP đây hoặc miên đạp phà thằng anh mai cắt chân này hoặc miên này vì chuan ba tầm ngon hay vì mơ nghe tầm ngon ôi tạc mày nè còn là giấy phản năng bao mình phía à lớp tế triềm dục bị nâng tờ triềm dục ca của mát bơ nghi nâng tờ nè hai trong cao khi ông mà số mà con bảo con đài bàn chùm này phía sắp chùm một khi ông hai chùm cất thạc đào màu đào phía hai rồi dạ phía màu bình này hay xong chui chạy chạy phong hay chia sẻ cứ miễn tại
bây giờ thì cứ dùng rùm khí nha trở tay thuốc cặp lọc đồ xuống công ọc sông thầm miễn tài ca rùm xa một kỳ nha tế miễn tài ca đầm có lọc bây giờ chết chỉ thùng nâng thuốc ở quay ta một đồng có thể mình đã sử ca là bọc luôn đầm có lọc bây giờ chết chỉ thùng thì tự chứng ai tự tu chụp chạy bạc hãy khi ông tự tu hay tự tu tiết tha bong bốn xuống công ọc sông thầm trở rùm cầm lăng kia ở căn địch lăng chỉ mùi nâng cần áp phạm xung cố chiết còn cả đặc nô một bó lụng thiền xong đáng sĩ nâng lụng thiền cầm sự khả hai công khoa chỉ mùi bong bốn xem xinh đài chỉ nẹ con trô cần áp phạm xung cố chiết nì dê ở phi ca bài bạc chạ rụng nâng đi chạ rụng nâng bong bốn một phách chào tờ với sao ấy phụ kê mẩn men chỉ thân hạ đặc nô phạm xung cố chiết tê phụ kê mẩn men chỉ nẹ bóng cao khôn nữ bài cần áp phạm xung cố chiết tê phụ kê chỉ nẹ con trô cần áp phạm xung cố chiết tôi chứ nè rùm tầm nào chỉ môi khi nhỏng mai toàn phúng chỉ môi lục bồ thiên cầm sắc kha chỉ môi lục bồ thiên sam răng si nâng thân lạc đọc nôm sống cổ chiết đợt tây thiết đài miền mà nè sĩ ca nâng chăn tẹo rùm khí nằm bay rùm đó chiết dương đang tục mục chỉ môi khí nè nằm bay bởi tế chiết dương ban sầm rạch nâu lập thị bởi chiết thập tay bất bất con ban tổ tuôn nâu sập thị sở rây phiếp bất bất con rùm nâu xong chiết chiết sạc mùi thái thân nô xong chia con chào bụi khmai ăn cầu chẳng ọc nè nó là xông ọc hôn nâng xông chìm rịp đề